değerli izleyicilerimiz, vatandaşımızın, gurbetçimizin ekonomik durumu iyi değil. Her geçen gün geriye doğru gidiyor. Şimdi Türkiye'de yaşayanlar da o sizin paranız çok değerli. Ya basit bir şey söyleyeceğim. Adam alıyor 2000 euro maaş. 1000 eurosu gitti kiraya. Hadi 200-300 euro da şeye gitti. Faturalara gitti. Kaldı elinde 500-600, hadi 700 euro para kaldı diyelim. Eğer bir evde zaten 2 kişi çalışmıyorsa geçinme şansı yok. Çocuklara sosyal yardım yoksa geçinme şansın yok. Türkiye'deki vatandaş diyor ki o diyor siz süper yaşıyorsunuz. Gel de gör. Gel de gör. Biz anlatıyoruz. Diyoruz ki şartlar artık eskisi gibi değil. Şimdi bakın. Bu tartışma yani vatandaşımızın hem gurbetçi vatandaşımızın hem de Türkiye'de yaşayan vatandaşımızın bilmesi gereken bir şey var. Gönül ister ki herkes güllük gülistanlık bir hayat yaşasın. Ne gurbet olsun, vatandaşlar akrabalarından, sevdiklerinden, vatanından uzaklaşsın. Ne de Türkiye'de yaşayan vatandaşımızın ekonomisi kötü olsun. Hiç kimse böyle bir durumu istemez. Ama hayat şartları maalesef vatandaşlarımızı dünyanın binlerce kilometre uzağına attı. Şimdi yine Türkiye'de bulunan vatandaşlarımızın bir kısmı şunu söylüyor. Beğenmiyorsanız Türkiye'ye gelin diyorlar. Şimdi bakın bu yaklaşım doğru bir yaklaşım değil. Adam gitmiş, babası gitmiş 50-60 sene önce. Orada doğmuş, okumuş, büyümüş. İşi gücü orada. Her şeyi orada. Beğenmiyorsan gel. Sen de beğenmiyorsan Türkiye'yi, sen de hadi git başka bir yere o zaman. Böyle bir yaklaşım olabilir mi? Bu adam nasıl gelecek, bu gurbetçi vatandaş? Nereye gelecek? İş mi bekliyor Türkiye'de? Para mı bekliyor? Okul mu bekliyor? Ne bekliyor Türkiye'de? Bunların hepsi yanlış tartışmalar. Gurbetçi vatandaşımız da bizim, Türkiye'deki vatandaşımız da bizim kardeşim. Hepimiz belli, yani hepimizin derdi geçim. Zor dönemden geçiyoruz. Tamam, Avrupa'daki vatandaşımız ekonomik olarak devletin sunmuş olduğu imkanlardan dolayı Türkiye'ye göre daha iyi yaşıyor. Bunu biliyoruz. Pahalılık, evet, Almanya'da da var, Fransa'da da var, İsviçre'de de var, İsveç'te de var, Avusturya'da da var. Türkiye'de de var. 3.000 lira maaş alıyor. Türkiye'de asgari ücretli 3.100 küsür lira. Hangisini ödesin? Bunu biliyoruz. Ama yurt dışında yaşayan vatandaşımız, örneğin Almanya'da yaşayan bir vatandaşımız kazanmış olduğu parayla yine euro harcıyor. Sanki hani euro kazanıyor, TL mi harcıyor? Bir tek Türkiye'ye gittiğinde o da bir yıl boyunca, 11 ay boyunca çalışıp para biriktirebilirse Türkiye'ye gittiğinde tabii ki daha kolay tatil yapıyor. Çünkü euro, 1 euro 10 lira olmuş. Yani para üzerinden böyle bir tartışmanın yapılmasını ben doğru bulmuyorum. Yani vatandaş zaten, Avrupa'da yaşayanlar sabahın köründe karanlıkta yollara düşer. Gider adeta bir robot gibi çalışır. Eve geldiğinde pek çoğu da ikinci işini yapar geçinebilmek için. Eve geldiğinde elini kolunu kaldıracak hali kalmaz. Evet, böyle bir gerçek de var. Avrupa'da hiç kimse havadan para toplamıyor arkadaşlar. Bunu Türkiye'dekilere söylüyorum. Avrupa'daki çalışma şartları Türkiye'deki çalışma şartlarından daha ağır. Evet. Şu anda bir vatandaş Almanya'da 65 yaşında emekli oluyor. 65. Şimdi ne konuşuluyor? 68 yaşına çıkartılacak Almanya'daki emeklilik yaşı. Bu ne demek? Mezarda emeklilik var demek. 68 yaşından sonra vatandaş kaç yıl daha yaşayacak? Nasıl bir hayat yaşayacak? Nereye gidecek? Nereye gelecek? İşte Türkiye'deki Avrupa'yı bilmeyen vatandaşlarımızın bunları da
göz önüne alması gerekiyor. Yani Avrupa'da yaşayan vatandaşımızın bir eli yağda, bir eli balda değil. Eskiden Mark döneminde tamam şartlar çok farklıydı. Şimdi ise çok farklı. Avrupa Birliği'ne geçildikten sonra tüm Avrupa ülkelerinde, gelişmiş ülkelerde yaşayanların çok büyük sıkıntıları oluştu. Oluşmaya da devam ediyor. Frank zamanı, Mark zamanı. Düşünün bakalım. Yaşı benden büyük olanlar daha iyi hatırlayacaklardır. O zaman mı, şimdiki zaman mı? Evet, değerli izleyicilerimiz, vatandaşımızın gelinen noktada ekonomik olarak Avrupa'da yaşayanların sıkıntısı var mı? Var. Tabii ki var. Türkiye'de de var. Zaten yeryüzünün neresine giderseniz gidin, bir yerde insanlar yine iyi yaşar, bir yanda orta, bir yanda da kötü yaşar. Her yerde vardır bu. O nedenle Türkiye'nin Almanya gibi olmasını beklemek şu an için hiç de akılla, mantıkla uzaktan yakından alakası olmayan bir durum. Umut ediyoruz ki Türkiye'de ekonomik olarak Avrupa ülkelerinin geldiği seviyeye gelir. Ama şu var, kısa bir zamanda bizim ömrümüz bunları görmeyecektir diye düşünüyorum. Evet, kısacası sözün özü şu. Avrupa'da yaşayan vatandaşımızın bir eli yağda, bir eli de balda değil. Eleştirirken lütfen bunları da göz önüne alın. Yani eleştirdiğiniz kişi kim kardeşim? Bu ülkenin düşmanı mı? Kim? Sen de bu ülkenin evladısın, o da. Biri Almanya'da yaşıyor, Fransa'da yaşıyor, sen Türkiye'de yaşıyorsun. Hiçbirimizin birbirimizden bir farkı yok. Yani gurbetçi vatandaşımız Türkiye'nin zengin olmasını istemez mi? Yine Eminönü'nde görüşmüş olduğumuz arkadaşlardan bir tanesi şöyle bir şey söyledi. Dedi ki, Euro dedi 2 lira olsa dedi Türkiye'yi sevmezler dedi. Ne kadar yanlış bir yaklaşım. Avrupa'da yurt dışında yaşayan vatandaşımız Türkiye'yi Euro'dan dolayı mı gidiyor? Vatanı kardeşim, sevdikleri var. Ailesi var, akrabaları var. Vatanına, ana vatanına gidiyor. Bunun parayla ne alakası var? Sanki Euro'yu gurbetçi vatandaşımız yükseltiyor, 10 lira yapıyor. Sen bunu söyleyene kadar bu Euro neden yükseliyor diye bu sorunun cevabını ara bence. Vatandaşla ne alakası var gurbetçi vatandaşımızla? Ne alakası var şimdi? Şimdi arkadaşlar şunu söylüyor. Diyor ki davulun sesi öyle uzaktan göründüğü gibi, duyulduğu gibi değil. Olabilir. Orada da diyor. Onu anlatıyor. Ama kaç para kazanıyorsun? Kaç para harcıyorsun? Anlatsana. Abi orada asgari ücretle burada mesela diyorlar geçinemiyoruz diyorlar. Orada da geçinemiyorsun asgari ücretle geçinemiyorsun. %100 diyorlar. Kim diyor onu ya? Sen bunları nereden duyuyorsun ya? Biz oradan geliyoruz ya. Asgari ücret Ben orada asgari ücretle de yıkılamıyorum kardeşim. 1400 euro asgari ücret var orada. Fazla bile söyledim. 1285 euro asgari ücret var. Orada kira ödüyorsun 600-700 euro kira ödüyorsun. Sağlık sigortası orada ayrı 300 euro. 2 kişiye sağlık sigortası. Para bitti. Para kalmadı. Orada da aynısı. Orada böyle güllük gülistanlık cennet gibi yer Bak değil canım ya. kardeşim biz de aynısını diyoruz. Biz de diyoruz ki sen Türkiye'ye niye tatile geliyorsun? Abi sen O birimi onunla çarpıyorsun. Hayır. O birimi Değil. Dolu değilim. Dolu değilim. Ama Bir sosyal güvencem yok benim. Çalışmıyorum. Euro etmiyorum. olarak ödesen. Ama 2200 lira kira veriyorum. TL ödediğini euro olarak ödesen. Abi Yine geleceksin abi, mecburuz Kira gelmeye. veriyorum ya. Ben de Ama sana yok ama demek istediğim bak mesela siz dediniz ki lafı abi Hocam özür dilerim Tabii. bir saniye. Şimdi beyefendi az önce dedi ki Euro 2 lira olsa dedi kimse sevmez Türkiye'yi. yok abi gelmez de ben yine gelirim abi ne demek gelmeyeyim ya. Ben Allah Nasıl geleceğim? hayatım boyunca geldim. Geldik, bugün de geliyoruz, gene geliyoruz, gene geliyoruz. Demiyoruz gelmeyi. Ama Yani biz bugün değil ki. Biz Ya bu biz se- 2 lira biz şimdi de olduğunda da geldik, geliyorduk, 1 lira şimdi de olduğunda geliyoruz. da yani. geldik, bugün 10 de lira da geliyoruz yani. Her Burada zaman değişen geliyoruz. bir şey yok. Vatanımız gene geliyoruz, gene geliyoruz. İster 5 lira olsun, ister 10 lira olsun. Biz bugün de geldik. 2006'da da şöyle geldik. bir şey var. 2006'da 1,5 liraydı euro. Ya 2 liraydı. Sabah 8, O zaman da akşam böyle bir 7 şey herkes buradayız. çalışıyor. Pazartesinden cumartesiye kadar. Bir pazarımız var orada. Peki buradaki Sabahleyin kalkıyoruz saat 10 oluyor 11 oluyor. 11'e kadar her yer kapalı Daha burada. her yer kapalı. Orada Hiçbir yere gidemiyoruz. Saat Orada 7, sabah 6'da. 8'de her yer açık. Almanya mı?
Fransa. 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 Abla ben 8'de sabah evler 5'inde açılıyor. kalkıyorum, akşam 9'da Hayır, eve hayır, zor bak, geliyorum. bak, şu an iç Akşam haftalığına 7-8'e tatile kadar geldim. işbaşı. Kendim de gurbetçiyim Almanya'da. Bak şu an kalkıyorum saat 10-11 daha hiçbir yer açık değil. Bak orada sabahleyin tembel demiyorum. Hayır. Hani Burada bak kardeşim, Almanya'da sabah 5'te kalkıyorsun güneş çıkmış. Bakın, Burada çalışıyoruz, insanlar işçiyiz sıcak diyorum. olduğu için Sistem akşama farklı. doğru Almanya'da bu saatte açık mağaza bulmazsın. Sadece Avrupa'yı bize sistem satmayın. farklı. Je Bak, parle très bien sistem. français. Sistemden Burada farklı. Avrupa'yı bize bana satmayın. Avrupa'da ben yaşamışım, ailem geçmiş. Avrupa'daki Bakın, insanlar ama siz dinlemiyorsunuz ki. Şimdi herkes vıdı vıdı konuşursa birbirimizden bir şey anlamayacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Sistem farklı. Sistem. Oranın parası da oraya göre. Anlatabiliyor muyum? Ama oranın parasıyla buraya geldik mi değer kazanıyor. Doğru, çok haklısınız. Ama inanın oranın kirası da 1000 euro. Doğru mu? Fransa'da öyle mi? Asgari ücret 850 euro, 1200 euro, 850 euro da kira. 900 bin. Fransa ile Almanya uzak değil zaten. Bakın. Ama ne rahatlığı? Demiyoruz ya. Ben de onu demiyorum. Bak Avrupa'dakiler kötü demiyorum. Diyorum ki 2500 TL ile buradaki insanlar şöyle düşünün. 2500 TL ile sizin için 2500 euro yani 250 euro ile pazara gidin ve ayınızı geçirin. Kiranızı ödeyin. Ama zor Geçiremiyor şartlar. insanlar. Hayır Türkiye'de, hayır çok haklısınız. Türkiye'de şartlar çok zor. Biz orada çalışmasak da bizim işçilik çalışmadığımız sürece bizim paramız var. Sosyal haklar var. Çocukların parası var. Bugün çalışmasak da Kindergeld var. Doğru mu? Ne? Hep var. Bak var bu sistem var. Mesela aç kalmıyorsun. Burada insanlar çalışmasa ekmek bulamıyor. O da çok haklı. zaten biz ona bir şey demiyoruz. Onlar sisteme oturtmuş güzel kardeşim. Ya orası öyle, Onlar yani biliyor. Soruyoruz bak, diyoruz ki şimdi kardeşimiz dedi ki Euro yükseldikçe Türkiye'yi daha çok seviyorlar dedi. Biz de diyoruz ki Hayır, böyle mi? Bunun öyle bir şey yok. Abi Bir euro 2 yükseldiğinde TL'ydi bu de. sefer aldığın Bak, fiyatlar da yükseliyor. Hayır. Yani bu her yerde abi, burada mesela ya söylemesi ayıptır. Hollanda'da en kötü yerinde git otur şurada bir kola iste 3 euro ya da 4 euro ödersin. Ben de biliyorum, sen de biliyorsun. Burada kolaya ne kadar veriyorsun? 10 TL. Neden bahsediyoruz? Birbirini tutamazsın ya. Senin paran güçlü olduğu için buraya gelebiliyorsun. Hocam alakası sen burada yok. şöyle düşün. Alakası Orada 250 euro ile kazanıp da buraya Türkiye tatile gelebilir misin? 250 euro cebinde olsa gelebilir misin Türkiye'ye? Güzel Gelemezsin. kardeşim, bak. Ya da şöyle yapalım. Demek burada Türkiye'deki bütün asgari ücretler artık Fransa'ya tatile gidiyor arkadaşlar. Öyle diyorlar bunlar. Herkes öyle diyor. Çünkü Türkiye'de asgari ücretle Avrupa tatile gidebilir misin? Öyle diyeni duymadım ben, öyle bir şey Abla öyle demedim diyordu. Abla diyordu ki kimse aç değil. Doğrudur. Ya, Mezarlıkta kimsenin mezar taşının üstünde yazmamış açlıktan ölmüş. Sistem O doğrudur. bozuk, Türkiye'de oturtmamış taşları. Bak Almanya'nın geçmişini okursanız Almanya çok büyük savaşlar, kayıplar verdi ama toparladı kendini. Bizim ülkemiz bir türlü toplanmıyor.